Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Ini lagi santai-santai guys ya. Iya. Lagi santai-santai. Lagi bermain-main kasih makan kucing-kucing ini yang lagi belajar main-main nih. Waduh. Mama. Ini masuk di lemari kayaknya, Ra. Iya, masuk mulu. Waduh. Ini semuanya gemes-gemes. Barangkali sembunyi tadi ya. Ini bagus sekali nih satu ini warnanya. Warna apa tadi itu? Hitam, putih, ya. Putih, oranye. Ya, cuma 3 warna itu lah. Wah, ini mamanya ini guys. 2 ekor mamanya. Jantannya hilang sampai sekarang belum pulang-pulang guys. Ya, kalau kalian kucing warna oranye kasih tahu ya. Sudah lama itu hilangnya, Ra. Udah lebih dari 1 bulan. Sudah lebih 1 bulan itu. Sampai sekarang belum pulang-pulang. Kayak besar itu guys, bapaknya itu guys. Ini masih itu bermain SMA. Ini belum makan barangkali ya, belum mau makan kayaknya. Ini masih main-main. Masih kecil. Belum waktunya makan ini. Mamanya nih. Perutnya besar kali. Ini mamanya nih kuat sekali nih guys kalau makan. Iya guys. Ini saya ini guys. Asik juga ini guys. Kalau kita punya kucing ini kalau menghobi asik juga guys. Ra? Iya. Tapi kalau nggak hobi juga ya. Orang nggak hobi ya nggak bisa dipaksakan. Tapi kalau orang hobi ya. Itu ada yang sampai di kamar itu, Ra. Ambil itu, Ra. Iya. Ambil itu yang sampai di kamar, sampai lari-lari di kamar sana itu. Kasih kumpul-kumpul sih, Ra. Iya, Papa. Mana itu yang lainnya? Ada di kamar kah? Yang lainnya sebagian ada di sebelah lemari. Di sebelah lemari? Iya, lagi sembunyi ya. Nanti kalau sudah dikasih bermain-main begini, kamu kasih masuk di kandang ulang ya? Iya. Itu. Kamu kasih masuk di kandang ulang. Iya, Bapak. Soalnya apa? Nanti kalau kita taruh di dalam rumah nanti takutnya kotor nanti rumah, berak terus di mana-mana ya. Mendingan taruh di kandang ya. Itu. Kalau ditaruh kandang kan enak juga. Ngumpul semua jadi satu situ. Iya. Masih banyak makannya tadi di kandang itu? Masih ya kayaknya? Masih.
Saya kasih makan anu tadi itu. Kepala ayam itu, kepala ayam, ceker ayam, hati ayam. Iya. Dengan saya tambah lagi nasi. Itu saya kayaknya cocok itu makanannya itu. Iya. Ya, Iya. habis terus ya. Yang penting ditumbuh-tumbuh saja. Supaya halus. Iya. Oh, tumbuh-tumbuh kan halus kan, biar yang kecil-kecil ya. Nanti kalau mau tahu caranya nonton di videonya yang kedua itu saja ya. Kalau Iya. ingin tahu caranya, Mbak kasih makan kucing yang murah meriah itu. Itu. Kebetulan juga guys, saya akan berdagang ayam geprek, jadi gampang kalau kepala ayamnya itu. Tinggal rebus saja daripada dibuang sana kemari. Mendingan direbus, dicampur dengan nasi. Iya. Ya. Iya. Kasih campur dengan nasi sudah. Kasih garam sedikit lah. Supaya Kucing pada suka tuh makan. Supaya berasa. Kucing juga suka juga rupanya itu. Malah sehat-sehat dan gemuk-gemuk dan lucu-lucu. Larinya lambat. Kucingku. Ku punya kucing gemuk. Kerjanya makan terus. Setelah itu dia tertidur. Ini guys. Kejar dan selalu tertangkap. Badannya berat. Larinya lambat. Kucingku lucu sekali. Lucu. Kucingku lucu sekali. Kucingku lucu sekali. Ku selalu menyayangimu. Hei, hei. Ya. Kucing gemuk. Begitu saja guys. Makan terus. Ah. Setelah itu Begitu saja guys. Ya. Iya. Mohon dukungannya, khususnya bagi teman-teman pencinta kucing. Mohon subscribe-nya. Iya, dan komen. Dan komen. Subscribe juga. Subscribe juga. Ya. Supaya apa guys? Supaya menambah teman. Menambah teman. Khususnya bagi teman-teman pencinta kucing. Dan mohon subscribe-nya.